Akken ma tellam, anda ma tellam, azul, mselxir fell-awen, d Nurdin Saɛd deg unnar n 20 août 55 dagi di Lezzayer Tamaneɣt, di temlilit akkin n tqacuct n talɣa n uḥric amezwaru, deg wass wis 20 gar terbaɛt Ilmeẓyen n Belwezdad i yeṭṭfen amkan amezwaru s 36 n tneqqiḍin, lakk d terbaɛt n Ilmeẓyen sufella n unnar di temlilit n wass-agi. Smektaɣ belli ad nkemmel tarbaɛt n Belwezdad. Belwezdad i d-ikecmen s Barki, Keddad, Nessax, Swibaɛ, Saɛyud, Salmi, Buselyu, Bucar, Belleḥwel, Bulexwa akked Tarikat. Amir, dabex, tiyita n penalty. Dagi, Ɛmar Lɛurfi iḥuza ddabex s ufus. Iḥuza ddabex s ufus. Allen n Usama Ben Buṭ. Iswi amezwaru tarbaɛt n Belwezdad. Di dqiqa tis 11. Dagi Xaled Buselyu igerrez, yeɛni d lkruci-agi-ines. Meɛna sin akin ɛedda-d yekkes-as ddabex. Cemseddin Nessax. Muḥ, mbeɛd timlilit n dderbi n tmaneɣt gar l'USMA lak Lmuludya. Fi d-yella d lmentad ass n tnayen iɛeddan deg unnar 5 juillet, fkan-as daɣen timlilit tameqqrant gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt n Belwezdad, dagi deg unnar n 20 août, tewɛer tegnit-agi, sin akin Belleḥwel. Bulexwa iɛreḍ ad d-iɛeddi sakin, neɣ Bulexwa acu yexdem? Tiyita timserreḥt i d-yenna Onfray. Saɛyud, yerra-tt-id sin akin Saɛdu. Terbaɛt n Lburj. Tiyita timserreḥt sin akin, terbaɛt n Belwezdad. Sɛli sin akin Belɣerbi. Ḥebsen Tarikat. Maris Tarikat. Faxsi Mḥadit, terbaɛt n Belwezdad. Zedma iweɛren sin akin asendir Amir Saɛyud, Amir. Amir zdat Sila, sin akin Swibaɛ, Swibaɛ, tiyita Swibaɛ, gar ifassen n Belbuṭ. Ṣfar tiyita-agi, teffeɣ ɣer tsida. Ya Muḥ, ad wten tiyita-agi. Iswi wis sin! Sɣur Bucar Sufyan. Lfalṭa tameqqrant di tlemmast n Mḥadit JSK, lakin Usama Belbuṭ ula d netta. Leḥwel, wala ma anda yeqqim weḥd-s Sufyan Bucar. Xaled Buselyu. Leḥwel. Zedma sin akin Swibaɛ, Swibaɛ, iswi wis tlata. Iswi wis tlata di lweqt iḍaɛen n uḥric amezwaru sɣur Swibaɛ. Twalam Swibaɛ gar tlata imḥaddiyen, iɛedda-yasen yiwen yiwen. S leɛqel kan, yefka ddabex ɣer tama tayeffust u Benbuṭ ur yezmir kra. Tlata imḥaddiyen i yellan zdat n umenṭag n terbaɛt n Belwezdad, weḥd-s. Swibaɛ, Swibaɛ d-yuɣalen ar temḥaddit, sin akin ddabex Buselyu, Buselyu igerrez ddabex netta Amir Saɛyud ɣer Sandir Bulexwa ɣef ucebbak n Usama Benbuṭ. Bulexwa. Ddabex d aɣezfan sin akin s uqerru mazal. Ferḥ imferrǧen n terbaɛt n Belwezdad. Belɛerbi, Lanfray yeǧǧa l'avantage, yuɣal-d ar lfalṭa. Ar tura, Gamuḥ iṭṭef akken iwata lḥal di temlilit u yexdim ara lfalṭat. Bilal Tarikat. Sita uqerru yessufeɣ ddabex. Yuɣal i tikkelt nniḍen am idmir terbaɛt n Belwezdad. Tiyita-agi truḥ ar lewhi ucebbak. Meɛna Barki deg umkan. Tiyita n penalty, dqiqa tis 11. Ḥemza Belleḥwel. Mmi-s n temdint n Mestɣanem. Kecmen-d Samir Aybud. Ayeffus tanida yella Amir Saɛyud. Saɛyud, acu yexdem? Yefka ddabex sin akin, ddabex gar ifassen. Sufyan. Samir Aybud. Iruḥ ddabex, yenna-yas ad teffɣeḍ sina, Swibaɛ. Ad ikcem deg umkan-is Sumana Bubekr. Terẓam leqwanen ijdiden, amyurar mačči alma yusa-d anda tella tnalit, anda llan imyuraren i yellan di tdukla. Yesmeddi Sumana deg umkan n Swibaɛ. Silio Xaled. Yefka ddabex sin akin, yebɛed. Bellay, Amir Saɛyud. Saɛyud iɛedda, yefka-d ddabex ɣer deffir. Saɣirba. Tella lfalṭa dagi. Amefray wissen ma ad isuffeɣ. Sumana Bubekar. Tawraṭ. Deg unnar-ines teḥla 23 n tneqqiḍin terbaɛt n Belwizdad, terbeḥ tesɛa temlilit akked tis 10. Ur texsir ara wagi yiwet. Siwa tarbaɛt n Ɛimina i mazal daɣen am nettat ur texsir ara deg unnar-ines. Akked Swiba i d-yewwin iswi-nni, i yerna Yusef Gamuḥ. Iwala ssaɛa-ines, imuqel ssaɛa-ines, iṣfer ihi. Gamuḥ Yusef, taggara n temlilit s terbaḥ meqqren terbaɛt n Belwizdad deg uḥric amezwaru. Tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat terbaɛt la JSK. Tiyita n penalty d-yewwi Ḥemza Belleḥwel di dqiqa tis 42, tiyita uqerru n Bucar. Mbeɛd tiɣmert n Busliw. U di lweqt iḍaɛen n uḥric amezwaru, Muḥemmed Swiba yewwi-d iswi wis tlata. Ma yella la JSK terra-d agmuḍ.